زفلاون راني دانا ثاش عمر عبد النور ديك السيقار روح ثورا ناس يوم هنا كميتو. Donc باش نزيد نتبع la mandoline على guitare نون خمسة accordage standard. شوف غادي donc ثاش قلت سميتي راه مليح مليح. Donc je وزمير غير وتدخل تاوي note par note parce que sinon juste ça va donner de n'importe quoi. Donc voilà, comme demandé, donc je ne peux pas attendre longtemps à répéter. Donc on déjà دوالي ما préparé les différentes notes اندلنت ويدي سنة نسالحن déjà شوية موالا دواكينا ça leur suffit باش تدوث. Donc voilà, هاد السياق كانت تتبعها دوالي من les différentes notes et puis c'est tout. زعما عاز داود ستاوي je suis désolé سميتها لي مليح مليح. Voilà, je suis encore désolé de ne pas pouvoir la faire doucement. Donc voilà, c'est à vous de jouer, ça et tout.